Kita ada masalah sikit sini. Kita sudah buka buting. Kalau kita buka buting, dia berbunyi krok, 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 krok. Okey. Jadi sekarang ni, kita sudah buka, kita tengok dulu ni. Cuba tengok sini. Sama ada ini terbalik. Kita cuba pasang dia begini. Cuba try dulu. Ini bearing juga kasar. Di sana sama tu. Nda tahu apa bunyi. Kalau bilang timing chain bunyi, kenapa kita buka buting dia hilang? Hilang bunyi. Maksudnya bukan timing chain lah ni. Salah satu ni. Kita mau cek. Salah satu. Ini tiada masalah. Tiada masalah. Kita pusing dulu alternator sama anu.